Mandibulise kwemphulaphula ekhaya, ndibulise nawe kumbukeli we-Alfred Nzo Community Radio. Namhlanje silapha kwi-site ekuqhutywa kulo ezinye ze-project zophuhliso lisebe lemisebenzi yoluntu kweliphondo leMpuma Koloni. Apha ecaleni kwam ngoku ndinayo umphathiswa welisebe umama Nkopane kunye naye ke u-district director walapha kwesithili sase-Alfred Nzo uMr Mfene. Bazosichazela kabanzi malunga ne-site visit eqhutywa nguye umphathiswa namhlanje apha kule project. Mama masikubulise enkqubeni sikwamkele ngaleli xesha. Ndiyabulisa kweqaqamba nabaphulaphuli bonke bo Alfred Nzo Community Radio. Sebulela ngokuthetha nawe mama. Namhlanje usondele apha kule project esele inethuba iqhuba kwesithili sase-Alfred Nzo. Ungakuchazela umphulaphuli kabanzi malunga nale project nje kwayona qala ukuba i-project yokwenza ntoni, isusele nini ukuza kufika kwesisithuba ne-phases esele ikuzo ngoku? Le project yase-Alfred Nzo siyibiza ngokuba yi-EmaXesibeni Office precinct. I-project apha sizawukwakha ii-offices ezinkulu ezininzi zalapha e-Alfred Nzo njengoba le ndawo i-head office ye-district i-Alfred Nzo district municipality. Then le ndawo siza kuyakha sakha ezi offices ezakuba zii-floors ezininzi, inthetha ke mna ke ento okuthiwa zii-upstairs ngesintu. Ii-government departments zethu ze-district ziza kuba lapha. 10 government departments ezizawuzohlala kule ndawo. Ukuba uyaqwalasela currently zi-scattered all over the district. Abanye basebenzela kwaBhaca, abanye balapha EmaXesibeni, abanye baseKokstad, abanye basematatiyele, abanye basembizana, abanye bakuNtabankulu. Kodwa izi-district offices sithi ke ngosifuna into yoba masizibuyise zizoba lapha ndawonye. Iye ibe bhetele ke xa ii-offices zindawonye ukunikeza inkonzo ebantwini. Kuba xa umntu ezobhalisa ufuna usasa u-social development kuthiwe ngapha hamba mbozane iza nencwadi yasesikolweni ukuba lo mntwana uyafunda, umntwana kwenzeka ntoni ngaye, u-Department of Education ulapha ebumelwaneni nezinye. Omnye uzo-aplayishela into zakhe zokuba zakwa-agriculture kuthiwe ke ngoku khawuze ne-proof of residence. I-office ikhona apha yaseburhulumenteni, i-office kamasipala nayo ikhona apha kufutshane. So into yoba iinkonzo ngoku zizawusondela ebantwini, and le nto sithi si-championa i-district development model izawuzincedisa ke ngoku ezi offices xa ii-departments zikarhulumente zindawonye. Yenye yezinto ke siqonda into yoba izawuzisa i-economy, izise uphuhliso olungummangaliso kubantu basemaXesibeni nakubantu bengingqi zonke ke, ndithetha mna i-sub-district zase-Alfred Nzo. Amathuba emisebenzi aza kuvulwa apha. Currently sinale kontraka isebenzayo yenza le nto kuthiwa earthworks, iyagrumba kwenziwa ke i-bulk services ezesuwa, i-bulk services zamanzi, uqinisekisa into yoba xa sele kubekwa ke ngoku ii-top structures nekontraka seyiqashiwe ezawukwenza ublock A, uzayibona ke le nto kuba ndithe mabasenzele laa nto ebayiplan ifakwe eglasini esizawumane siyibuka sibe nomfanekiso ngqondweni oba yintoni le izawude ibe yi-end product yalo msebenzi siwenzayo. So kuyasetyenzwa apha nale kontraka ezawukwenza ublock A seyikhona nayo izawuqalisa ukusebenza. Kukhona nee-SMMEs ke nazo ezifumana umsebenzi eziyi-3 sezi-appointiwe. Kuba enye yezinto esithi masiyijonge ikwayi-safety yale ndawo, uba kuzawufuneka kubiyiwe apha i-clear view fencing le iqine kakhulu. Izawukwenziwa siqiniseke nge-security, i-project, i-equipment nabantu kufuneka bekhuselekile abazawusebenza kule ndawo. So sikuloo nto wethu qaqamba oba masakhele Alfred Nzo yethu ibe ngolu hlobo abantu base-Alfred Nzo abafuna uba ibe ngalo. Ngokokujonga mama njengokuba ubuzo
ngokujonga apha njengokuba buzohlola inkqubela apha kule project, ingaba mhlambe are you satisfied ngendlela ekuqhuba ngayo nangokwe time frames ebenizibekile ezisebe zokufikelela nokugqiba le project? Ingaba wenelisekile kusini na? Ndenelisekile, mandiqale nje kuloo ndawo. Ndenelisekile kakhulu, nangona ke beke kwakhona some delays kwinyanga ezimbini ezidlulileyo. Bekukho abantu bebemane bezomisa iproject, bezodeclarisha i-interest yabo, bane-interest, bafuna ukuqeshwa, bafuna ukwenza umsebenzi ngokwabo. Into enayo ke ibingabantu be-area A1, e-village, ewadini A1, kanti apha sakha i-district offices ze-Alfred Nzo ekuzawufuneka into yoba kuxhamle abantu balapha eMzimvubu, iMount Elifu ke leyo, kunye nakwaBhaca. Funeka kuxhamle abantu baseMatatiyele, funeka kuxhamle abantu baseMbizana, funeka kuxhamle abantu baseNtabankulu, kuxhamle oonokontraka bezindawo zonke. Yiyo ke lento sisithi aba bamane bezophazamisa esayithini asizukwazi ke into yoba sibavumele into yoba bacinezele amalungelo abantu base-Alfred Nzo. Yiyo lento kuba sisazi thini into yoba siphethe kuthi i-resolution kamasipala, umhlaba esisebenza kuwo ngokamasipala. So akukho mntu ke unelungelo loba makeze azophazamisa umsebenzi. Siyavula amathuba okuthetha uba abantu bafuna ntoni. I-project steering committee ikhona, yaye no-facilitator sisandula ukumtshintsha obekade khona, sa-appointa omnye okwizinga elilingene lo msebenzi uzokwenziwa. So our facilitator ke ngoku uzawulinka nabo bonke abanezikhalazo, nabantu abafuna ukusebenza, nabantu abafuna nje ukwazi ngenkqubo uba kusetyenzwa njani kule ndawo. Uzawube khona ufacilitator abanikeze loo information. Sinethemba ke loba izawuqhuba ngoku iproject yethu yonke into ihambe ngendlela. Sibolele kakhulu mama. Masize kuwe mhlekazi wami. Ndiyarhalela ukuba siqale sikrobe ubana kuni njengesebe sebe lemisebenzi yoluntu kwesi sithili sase-Alfred Nzo ukwakhiwa kwezi offices kuzawuncedisa kanjani nina? Mandibulele msasazi, ndibabulise ke abaphulaphuli be-Alfred Nzo radio. Ezi office njengoba setshilo u-MEC, injongo yethu yokuba abantu base-Alfred Nzo baphuhliseke. One, uqala kwi-construction because department sijonga abantu not only after sesigqibile projects, siqala kwi-socio-economic development through construction. We encouraging abantu abangomama to be part of this project. Abantu abaphila ngokukhubazeka babe yi-part of this project. Ne-youth and everyone including i-veterans zikwazi ukubenefita kule project esiyakhayo kuba i-opportunities zikhona kule project esiyakhayo. Oqala xa nejonga nanga umntu phaa egesini, ngugesi lo ususileyo kwelicala ubusubolile, sawusondeza ngapha kwi-Department of Health ukwazi ukuthi isibhedlele sibe nogesi ongatshintshiyo ngexesha elithile. Number 2, into esiyenzileyo futhi ukuba i-opportunities zikhona. NgoJanuwari sabe sa-advertise futhi ezinye opportunities zokwenza i-clear view plus inamba yabantu esizobaqasha ukwenza i-retaining wall. Siyaba-encourage abantu living with disabilities nabantu abangomama to come kule program esizawuyenza uMahlubi apho at least we will be employing around about 6 to 8 contractors ukwazi ukwenza i-retaining wall baphume beneskill apha kule project. Le project i-value yayo is $500 million. Is in phases. Phase leyo ngoyokuqala ukwenza i-bulk services ne-earthworks which is around about 60 million. But the contractor leyo MEC eseyitshileyo uba sesiya-appointile sisenza nje i-contractual obligations nayo is 120 million iphase ezi ze-block A. Ku-block A ke kuzawungena i-department ezimbini which is transport no-Department of Health of Human Settlement lo phaa elentuke neKokstad bazawungena nakuqala. Zonke ke ezi phases sizawuzakha ke ukwenzela zonke ii-departments zibe kule ndawo. Ithethe ukuba after that because the blocks will be built by us as Public Works, i-opportunities abantu abazawuqashwa apha for landscaping xa sesiyigqibile le project, abantu abazawuklina ezi offices, bonke abo bantu aba zii-youth and companies zase-Alfred Nzo that will be employed to
do all those jobs because i-landscaping kwi-offices zethu ibalulekileyo ukuba zibe safe, i-office zethu hygienically zizaba zi-clean. Imagine ke ngoku sakhe iiblock more than 6 ezabe zilapha. It means i-opportunities zabantu abazabe sebenza ngaphakathi, not only as administrators but abantu who will be cleaning offices. So amathuba esizawakha apha maninzi is during construction and after construction. Phambi koba ndikhulule tata, ndiyarhalela sike sijonge lo mba wale challenge yabantu abamane besiza apha bezophazamisana neproject. Ingaba mhlawumbe nanjengoko bekhalazela phakathi kwezinye izinto umba womhlaba ubana ngowendawo ethile, therefore kufanele kuqashwe abantu abathile. I-engagements enibanazo with i-traditional leaders xa niza kwenza le misebenzi ikumila kunje, ingaba mhlawumbe nabanazo ezo engagements and also zafikelela ekubeni zithini agreements eninazo with them? Okay, manditsho it's unfortunate ke le project kuba ufana iphele ngoNovember last year. Sisalapha siku-60% in terms of construction completion ngoku. It means we might be finishing ngo-April le project, hoping ukuthi ayizuvalwa. Sine-court interdict esinayo against abantu bebevala le project. Sisaxoxa ke ku-High Court eMthatha nabantu basebheshwana ngale project. Umhlaba historically ngokwe-records ngumhlaba wenkosi yasebheshwana, asiyali loo nto siyi-department. Umhlaba ke ngoku through i-process ye-land reform yokubuyiswa kwemihlaba asikwazi ke ngoku uyibuyisa idolophu because se-developed. Into eyenzekeleyo ku-land reform nomasipala uMzimvubu bane-engagement ne-community yasebheshwana. This portion esinikiweyo, which is 11.5 hectares u-F188 Mount Elif, sayinikwa kuba uland reform waba ne-agreement nebheshwana, yasayinwa into yoba bazawucompensatwa ngemali kulo mhlaba. Umhlaba lo wanikwa ke ngoku umasipala wasemzimvubu. Umasipala wasemzimvubu nguye ke after a decision yokuthi i-offices ze-main offices zabalapha eMount Elif sanikwa lo mhlaba. That's why nesibhedlela sakhiwe the same land, sayunikwa ke lo mhlaba through umasipala resolutions ezazenziweyo. I-engagement ke ne-communities xa siqala le project saba ne-meeting enkulu e-Alfred Nzo e-ofisini phaa ze-district to call all interested stakeholders to be part of the project. Sizi-identifyile one of the stakeholders, sisavuma nangoku, i-stakeholders zase-Alfred Nzo are key in the project, including i-stakeholder esekuthiwa yibheshwana. Are key in our project so that everyone is satisfied in project, because the project ayizanga kuzo divide but it's here to develop and capacitate abantu base-Alfred Nzo. Sibe nazo ke i-engagement ezininzi nabantu basebheshwana, trying to make them to understand the project yokuba i-capacity ye-project ye-district yonke, ayiyo i-capacity ye-project for i-village ethile. MEC, you remember that we had engagement after the project ivalwa. Le project ivalwa several times, more than 10 times ivalwa. After ivalwa, MEC on her office came and then have the meeting nabantu basebheshwana. After that meeting asebheshwana akho nto yenzekayo because it continued ivalwa. Saya kunkosi uchief elentukene libalekwa to Chief George Libaleko to have a further engagement. Sayongcengceza kunkosi ukuba sicela sincediswe kule nto yale project. Siyile nalapho ke ayizange sincedise ukuya khona. If project monimana ifikwa ivalwa, khumbulani ke bahlali ukuba i-project i-plant nxa ifika apha i-project iziswa i-plant ifike isebenze 2 days iphinde isuswe futhi apha i-cost i-project thina siwurhulumente iyasi-cost, including ikontraka iyakwazi ukuba iclaime ezintsuku engazisebenzisanga siyibhatale kungekho msebenzi owenzileyo. Ibe ingxaki ke kuthi ke si-department loo nto, kodwa ke because it's contractual obligations siyazinyamezela ezo zinto, but asinayo enye choice ukuba masiye e-court. Siyile court, i-court interdict siyifumene, sisezinkundleni zokuxoxa e-High Court eMthatha nabantu abafuna ukuvala i-project. Amapolisa ayifumene i-court interdict, are in support of the project. All stakeholders, which is Alfred Nzo,
district Mzimvubu and everyone including rates payers zalapha including i-Afredin so business lentuka forums zikhona zonke abantu bakhona apha i-office ivuliwe abantu abafuna ukwazi ngeproject asizuyivumela into yoba iproject ivalwe umuntu abuze umbuzo sevale iproject umuntu makawubuze umbuzo eofisini iproject iqhube kuba iproject yengabantu iproject ukuzisa inkonzo ebantwini manibulele. Thank you so much. Mphathiswa Manibuyele kwakhona just nje ilizwi lakho lokuvala nokhuthaza uluntu ubakhwebula kwezintshukumo zokumane bephazamisana kunye nomsebenzi lo uqhutywa. Mandibulele eli xesha sikulo lixesha kuthiwa i-festive season. Abantu siyabacela into kokuba bangaphazamisani nophuhliso lwabo ngoba ekugqibeleni xa sesigqibile olwakhiwo lwalapha siza kubuyisela kubanikazi bayo iproject ingabantu abemi bale ndawo yase-Alfred Nzo. Okwesibini ngeli xesha ke leziyunguma abantu mabagade i-infrastructure karhulumente wabo ukwenzela into yoba ihlale kumgangatho ekuvalwa imisebenzi bekuyo umgangatho izikuyo izakhiwo zethu zesiseko. Enye yezinto endifuna ukuyibalula yinto ethi abantu bahlukane nokusebenzisa utywala izidakamizwa bahlukane nokuhlukumezana emakhaya njengoba kuzabe konwatyiwe kwenziwa imigidi kwenziwa zonke izinto. Umuntu xa eza kusela makasele abe nomlinganiselo aza kusela kodwa angalibali into yokuba umuntu ongutata unenkosikazi nabantwana nomama ongabuyasela angasela libali uba unomyeni nabantwana. Abantwana ke bona ndibakhuthaza into yoba mabaye ekuseleni because ikamva labo lixhomekeke kwi-sober senses zabo. Mabahlale bona besober bakwazi ukuncedisa amakhaya abo uba mawaphuhle. Enkosi kakhulu. Mphathiswa phela ekhaya masibulele kamnandi.